Cantik sitongenna Marsedes ko ipikkiriki, tapi de ulle pikkiriki di. Pikkiriki to. Aboko ko gare, aboko ko gare. Itu Pak Haji ko pole monri, abine-bine 200 juta. Pole yolo pi matu, allama. Siaga mani? Namuani na napinrekeng cia tokka. Magi mucia? Imo jero ya Pak Haji ko bunga moto ka kuili. Kene na jaji kasi putoto i Mercedes. Oh, de kapan nale ulang minum racun. Dua nana deceng. Tapi wala mui tawagu napa ka minum racun. Ciarogi. Iya jero ko to bunga moto mele tappa tuju mate we. Lupa pagasa dingi lalang ati, de sigaga dalle ala cilakai. Ala cilaka. Mercedes. Iya. Alhamdulillah. Okko Kabupaten Barru, de topa natattutu. De topa. Iya, idi okko Penrang labe'ni. Yattenni lo mangelekko. Iya, apa lo muterri? Ah, kode, kode idi tolo mangelekko. Aga na kemajarang Indra. Podangi makrani lo musingaka. Ele-ele engka passinga e. Makkutana na aku Pak Ustaz, Pak Ustaz. Bagaimana ini Pak Ustaz? Jalan terbaiknya, kalau banyak utang katanya, iko mega inreng perbanyak ibadah. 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 Oh. Jadi ko kasi passinga ku ya Pak Haji, massempajang sika. Pokoknya ku mattajeng ni. Mattajeng, oh, mattarawe ka. Ko mabbenni? Mabbenni mattarawe ka, matteru, mani pina paka paja. Tapi pura Mercedes. Iya. Siruntuka okko pakeppai ero passingakku. Iya. Oh, tepo standar motoro, gule pa massempajang aku biri batai. Oke. Lalu ni makkeda jabana musinga ujangan ni. Mercedes elong aga sih sayang. JRD untuk Anda. Iya, satu nomor lagu JRD, Janda Runtuh Duda. Oke. Anak ke kuda? Duda, belum. Hey! Hai, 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 duda. Hai, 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 makkunrai. Asik, asik. Iya, Lola Beddu. Mana? Iya, seni kalolo. Iya, to si Siti. Riasengngi anak dara. Iya, to si Lagasi. Magai. Nariasengngi duda. Iya, to si Nondeng. Riasengngi janda. Hai, hai. Iya, anak dara. Hai, hai. Iya, kallolo. Kallolo, tiga kali. Kallolo dong. Bahasa kallolo. Awe. Sisappa memengngi janda na duda, sikanangeng memengngi. Anak dara na duda, iya memang minasappa. Hai, hai, iya burane. Iya kalloloe, makkettemmo pi olina. Iya tosi anak darae, malibu mopi poncinna. Iya tosi dudae, nallere pappujinna. Iya tosi jandae, locani baunna. Hai, hai, tana tokka janda. Hai, hai, iya kallolo. Hei! Asik, asik. Janda. Tana duda, siganangeng memangngi. Anak dara na duda, iya memmi nasappa. Hai, hai, iya makkunrai. Hai, hai, iya burane. Iya kaloloe, makkettemmu pi olina. Iya tosi anak darae. Ade. Malibu telloi kuncinna. Iya tosi dudae, alere pappujinna. Iya tosi jandae. Ade jandae. Massauni tellena. Hai, hai. Locani baunna. Hai, hai. Lumpuru darana. Hai, hai. Kaisanni bessinna. Locani baunna. Massauni tellena. Serruni matanna. Wah. Serru matanna. Ada apa ka Mercedes, ala maneng dosaku ni. Iko na messangi, mana kasi amu pemessan. Wata pagatu iya messangi dosana, iko messangi anunna. Agana? Anunna. Ya, isseng iya. Agana? Pasti serruna. Itai, tetap sih. Agana pale, agana? Anunna. Oh, iya ro. Iya ro. Iya to, iya to. Tania. Iya pale. Oh, iya ro, iya ro. Iya ro. Iya, iya to, iya to. Ih, mangura-ngura, iya. Ade apo? Memang. Ura-ura kema. Apa? Wih, aga ro lolo. Iya no riasa kereta api, bangulan itu ada bulla. Jadi. De na pita pinna. Wenni pi gare. Iko me ko mita pinna. Itu no matu bori. Wah. Nako me ko tunu boriku. Iya, lagu berikut yang tentunya kami masih berpacu. Ya, itu. Sama. Tapi karena perpisahan ini telah berhenti, kebahagiaan yang hilang ini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Rika. Asik. Monroi, monroi, monroi. Capako, capako. Rindu yang selama ini masih tunjukkan padaku di mana kuburmu. Masa itu pura mate. Cinta yang selama ini masih terpendam. Mencurah sudah penuh dengan kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. Pertemuan yang kuimpikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan ini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Nyanyi kalau solo. Kadang-kadang. Kadang. Solo. Bagi dua itu. Hah? Bagi dua itu. Bagi dua itu buktinya ya. Ini di Solo, Bu.